2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ uiˍ 2. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ tawˆ la jaw ve hk'e, nawˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ heˆ heˆ ve saˍ laˍ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, shu htaꞈ te luˬ te hpaˆ puiˉ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca hk'awˇ keu la ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ vuiˬ yuˬ peuˬ ve awˬ jawˇmawˇ htaꞈ chiˇ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ awˬ to haˆ haˆ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ, yawˇ hui te chehˇ ve yoˬ. Chaw laiˉ g'aˇ yawˇ hui ve chaꞈ chiˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ shu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai jaˇ ve pa taw, nawˬ hui htaꞈ heˍ leh, yawˇ hui awˬ pon awˬ bon tawˆ la tuˬ ceh, nawˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ hk'e te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a sho-eˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ suhˉ taˇ cheˇ taˍ ve lehˬ, hk'e leˇ hpehꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ te ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ ponˬ piˇ. Yawˇ hui htaꞈ moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo baˬ keu leh, suhˉ jehˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ naˆ hoꞈ jaˇ kuiˬ lo yawˇ hui htaꞈ haw taˍ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ ve miˬguiˬ yaˇ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ ponˬ piˇ. Yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ bon maˍ ve Noˉaꞈ leh yawˇ geh chaw suhˍ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Sawˉdonˍ venˇ leh Gawˇmawˇraˍ venˇ htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha hk'awꞈ laˉ hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Yawˇ oˇ hk'e te ciˍ yanˍ piˇ ve lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve chaw hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve Lawˇtaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ ve yoˬ. Chaw haiˬ teˇ hpaˍ chaꞈ chiˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ te ve pa taw, Lawˇtaˍ lehˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui ve haiˬ ve kanˉ htaꞈ g'a mawˬ g'a kaˇ ve pa taw, teˇ nyi le le yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yan ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ piˇ tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ciˍ yanˍ piˇ tcuhˉ taˍ tuˬ htawˇ, yawˇ shiˍ taˍ ve yoˬ. Chaꞈ chiˆ ve htaꞈ sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh te k'ai leh, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ hawˉ maˇ chehˇ gaˇ ve chaw hui htaꞈ leuˉ leh ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma haˍ haˉ leh, a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh tiˉ te ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ tuˬ, yawˇ hui maˇ kawˆ puiˉ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui lehˬ, yawˇ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ leh kanˇ paˆ uiˍ ve htawˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te, venˇbaˆ kaꞈ maˇ taˍ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, hpeh yuˬ leh tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon paw la ve, maˇ dawˇ shiˍ puiˉ ve to nuˇ to shaˆ hk'e ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui haiˬ ve awˬ hk'aw lo luˬ k'ai sheˆ k'ai leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ kaꞈ te poˬ te leuˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Nawˬ hui geh yawˇ hui pawehˇ te leh ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, nawˬ hui ve awˬ to htaꞈ cawˬ taˍ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ kuiˉ awˬ haiˇ hpehꞈ ve hk'e yoˬ. Yawˇ hui ve mehˆ shiˍ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ pa te ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ nyi gaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui venˇbaˆ te ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ bvuhˆ puiˉ. Nyi ma maˇ yeˬ ve chaw hui htaꞈ yawˇ hui beˬ yuˬ puiˉ leh, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ yawˇ hui sheˇ lai puiˉ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, hkeu taˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ hui baˬ taˉ leh, yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai peuˬ. Bawˆ shawˍ ve yaˇ Baˍlaˍ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ suh yawˇ hui g'aꞈ k'ai peuˬ. Baˍlaˍ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˉ awˬ hpfuhˇ htaꞈ sheˉ lai leh, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw deˇ maˍ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, tawˇ maˇ yaw puiˉ ve piˉ laˬ teˇ hkeh lehˬ, chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ tawˇ yaw leh, tcuh kaˍ paˍ Baˍlaˍ g'uˇ suhˍ htaꞈ tawˍ taˍ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ kaˆ fiˍ k'ai peuˬ ve g'uiˬ tuˉ hk'e hpehꞈ leh, mvuhˇ haw meuˆ chiˇ veu ve moˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ pon naˆ hoꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ gu taˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ uiˍ tawˇ mvuh teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui yaw ve yoˬ. Yaꞈ k'aw yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ la gehˇ sheˍ ve chaw hui htaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ponˬ te leuˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui yehˇ leh k'awꞈ beˬ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui shu awˬ ceˬ maˇ g'a k'awꞈ te tehꞈ, yawˇ hui shu htaꞈ k'oˆ piˇ ve htawˇ, yawˇ hui awˬ to lehˬ, luˬ ve sheˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hawˉ lo awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ve hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ lehˬ oˇ ve awˬ hawˉ lo awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ leh Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui shiˍ ve pa taw, miˬguiˬ ve chaꞈ chiˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ. Chi hk'e g'a ponˬ ve htawˇ, chaꞈ chiˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ-e leh hkanˉ taˍ ve pa taw, chaꞈ chiˆ ve oˇ ve yawˇ hui htaꞈ g'aˇ ve k'o, awˬ leh meuˇ hpehꞈ la ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ jaˇ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ hpfuhˇ baˬ taˉ ve k'o, hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ shiˍ ve aꞈ kehˉ maˇ shiˍ ve lehˬ, yawˇ hui awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve yoˬ.